Sayın Başkanım, şunu sormak istiyorum size. Kulüpler Birliği Başkanı olarak hakemlerden yana şu anda kulüplerin çoğunluğu büyük bir sıkıntı yaşıyor kulüpler. Buna katılıyor musunuz? Merkez Hakem Komitesi değişmeli mi? Fenerbahçe sizden bu yönde bir talepte bulundu mu? Neler söyleyeceksiniz? Siz hakemlerden rahatsız mısınız? Hakemlerden rahatsızlıktan daha fazla hakemlerin bu kadar fazla tartışılmasından ve bu özellikle basında yani bu kadar pozisyonları ele alıp virgülünden bir saat bir pozisyona bakıp onunla alakalı yorum yapılmasından rahatsızım. Dünyanın her yerinde hakemler hata yapıyor. Evet. İngiltere'de falan bir maçlar seyrediyorum bazı zaman, yapılan hataları gördüğüm zaman saç baş yoldurur şekilde, ama bizim maçlarımızda inanılmaz hatalar da oluyor. Bu futbolun içerisinde olan şey. Burada bu hakemleri döverek bir şeye elde etmemiz mümkün değil. Hakemler bu ülkenin hakemleri ve eldeki havuzdakiler bunlar. Ve bu hakemler üzerinde bu kadar tartışıldığı zaman futbolun marka değerine zarar veriyor. Herkes işine geldiği gibi bir işi yorumlayıp pozisyon almaya çalışıyor. Maçta hakemleri etki altına almaya çalışıyor. Evet. İşte bir herkesin bir hesabı var ama özünde bu sporun bizim futbolumuz. Hep beraber buna pozitif olarak bir şeyler yapmamız lazım. Yani biz şimdi geçen haftaki Bursa maçında %100 penaltı Lav'ın olduğu pozisyon. Evet. Yani oluyor mu? Oluyor. Oluyor. Bundan evvelkilerinde de olduğu gibi oluyor ama mevzu hep hakemler üzerinden değil. Birazcık da kulüpler kendilerine bakması lazım ve bu işi nasıl düzeltiriz diye bakmak lazım. Yoksa tartışma, polemik yaratmak istedikten sonra dünyanın en kolay işi bunları yapmak. İşte burada herkese görev düşüyor, basına da görev düşüyor. Doğru. Bunu nasıl yukarı çıkartırız? Bu futbolu nasıl daha fazla izlenebilir hale getirebiliriz? Ona bakmak lazım. Yani en önemli şey o. Her geçen gün bir basından bir arkadaşımız işten ayrılıyor. İşte artık muhabirler bir kampa bile gönderilmemeye başlandı. Nedir? Piyasa daralıyor. Niye daralıyor? Türkiye'de Evet. futbolun izlenebilirliğini büyütemiyoruz. Büyütmemiz lazım. Buna kim zarar veriyorsa bu zararlardan kurtulmamız lazım. Aynen öyle. Doğru. Yani Yusuf Namoğlu ve ekibinin değişmesinden yana değilsiniz Şu anladığımız anda kadarıyla. Yusuf Namoğlu'nun ekibi değişse, yani Ahmet gelse, Hüseyin gelse, Mehmet gelse ne değişecek? Hakemler aynı hakemler. Bu hakemlerle devam edeceğiz. Hakemler Yani aynı aynı. hakemlerle devam edeceğiz. Yani şu anda Ertem Şener'i aldık programdan, getirdik, beni koyduk. Evet. Yanında Sinan, öbür taraftaki insanlar aynı olduğu sürece ne değişecek yani?